At danihuan ang mamunyag iti pagbaludan, idi nadamag na dagiti aramiden ni Kristo, ket imbaon na ken Jesus, ti sumagmamano kadagiti adalan na. Sika kadi ti umayto nga inkas ka sa banihuan, wenno agpadaan kami iti sabali, sinaludsod da ken kuana. Simmong bat ni Jesus, agsubli kayo ken ni Juan, ket ibagayo ken kuana, timangeg ken makitayo. Makakita dagiti bulsek, makapag na dagiti pilay, mapaimbag dagiti agkukutel, makangeg dagiti tuleng, mapagungar dagiti natay, ket maikas kasabati na imbag adamag kadagiti na panglaw. Nagasat ti tao adi agdwa-dwa kanyak. Idi pumampanaw dagiti adalan, nagsao ni Jesus kadagiti tattao, maipapan ken ni Juan. Idi napan kayo ken ni Juan ijay letang, anya tininamnamayo a makita, may sa aruno agargarawan ti angin, anya kadi tinapanyo kinita, may sa atao a nagkawes iti napintas a pagan-anay, kinapudno na, palasyo ti pagnaedan dagiti agkawes iti kasta, anya tinapanyo kinita, propeta, wen ibagak kada kayo, nang nangruna pa'y ngem propeta tinakita yon. Tani Juan ti sarsaritaan daytoy apaset tinasantuan asurat, adtoy ti babaunek kuna ti Diyos, ibaon ko nga umununang ngem sika, tapno isagana na ti dalan mo. Laglagi penyo akadagiti amin a tao anayanak, awan tinang nangruna ngem ni Juan amamunyag, no pa'y kasta, natantanok ngem iso ti kanumuan iti pagarian ti langit. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Datayon ti maikalo a Domingo ti Adbiento, ti kolor tayo. Ito'y rosas, pink, uno violet. Iso nga timasindyan nga kandela, maikalo, iso dayjay pink. Kinagmisaan mi tatay nga umuna nga baryo, ay dinasindyan na di pink, naisindyan na mo aminan, ay aguray ka, ay idaras mo mo ti Christmasan. Tanong na sindyan amin data, kaya na nga sa awan, ag-Christmas tayon. Diyan mo may nga baryo, sinsindyan na, naikat na tukol, ay pannasinsin dyan nga itugtog ay malpas timisan iso mo laub-ubra na tamang pumanaw kadtan dadi ka mangriribok. Pink dito nga maikalo nga Domingo tayo. Apa yang nga dito ti kolor ti tema na ngamin daytoy rejoice, naragsak nya, narag-o a Domingo. Ti ikawas tayo narag-o. Kabayatan ti panagururay agrag-o. Siya kumaysa kadagiti karit kanyak kadaytay aguray tinapaot. Kano daduma ka kiti-kiti ak ngamin amoy ti kiti-kiti. Garawak garajak narigat kanyak ti agpaot nga aguray. Diyan kamo no awang kanyak daytag patience is a virtue kun adagam no daduma ka medyo marigatanak. Hindi kasla kung dagitay kakabsat tayo, dagitay nagmayat nga example nga agururay nga naragsak. Nayasaynak nga nagapostolate id Quirino idi. Shout out kano dagita taga Quirino, Cervantes, San Emilio, Sigay, ken del Pilar. Isuda pay laeng tapno hangkay magulpi amin. Kamuyo jay Quirino idi. Idi madipay dayto dalan ti skyline, no agudong no sumalog da. Inton magnadad ta, di na napuutan nga nagtudugayan dita, ma-stranded. Uray no duwa nga aldaw, dagiti pasaheros handa pumanaw, dagiti chinendada ije kandon. Lut-lutun minto dyan, nadakan to dyan nga agpapatungan, awan ti mayat nga pumanaw, ngam naragsaklat ta ti tungtungan. Sa balimot no ta San Emilio, wano ito'y sigay idi. Napaya, adadajay, nagadong nga grocery ta kandon. At dadamot nga nagragsak nga agtutungtong ijay lugan. Inton bimanurbor di lugan ta agrubat, ay aguray ka tayo nakgumatang titinapay. Nagmayam mo dyan nagragsak nga minto no. Intayon no kunarak, ay aguray, apaya, dapay gatangag. Ad nga mo maawatan. Mas pangarigan ko ita San Emilio,
Nagadado nga paglakwa, nakadado magatang mo amin, inton dumanon di ba na yoyo, agsardeng, apaya, gumatang kam tigasol. Apay gano'n nagado tigasol, di kanto na ping, ito pala gumatangan nyo, ito yung magalimuyod idi, yadda kam tasigay, agsardeng dilugan, bumaba amin, apaya, intay gumatang titinapay. Kino nagado nga tinapay, sa bali, mudyako, adda ka no mudyako, awan sa mo di jayan. Ito mudyakot ti galimuhan, iti nagbubukol. Apaya nga ba? Ngam di nga isuda ka maanusan da, no, habang nga agur-uray, mayat ti tong-tong-tong, mayat ti sarsarita, kada tayo tatana kaawanan ay, so garod nga adda motor kada private nga luganan ta, na yung pampasahero no daddoman, tatamot ti uso da dagiti taga del Pilar, sigay, dadtada nga gumadya mo na niya ti addad ta pandisal, itaning apan gatanga ka, very good kunakmut makitak maida, tano lumabas da hangkam mo agkikitan. The art of waiting. Di ko na daytoy, dayjay ragsak na halang nga di arte na, no, anya ti proseso na ti panagur-uray. Kanya nga minti urayon tayo. He promise, ingkarina, nga into no umay, anya dagiti damagyo kunana, in our first reading, anya ti kunana dito, umuna nga maibasa tayo ni Propeta Isaias, ti tanap, aglang tunto, agayos to ti danom. Ni Apo Isus kunana, dagiti pilay, magnadanto, dagiti bulsek, makakita danto, anya na ganan, addanto ginawa ti panagbiag, ngam kaano nga ruday ta nga panagururay, hanggang kailan, kano dadduma, at dadi awan aanusan na nga padak, mauma, ngam ti ibagbaga na dito, itapno at naragsak ti panaguray tayo, masapol nga di panaguray, napnuan namnama. Isugarod nga year of hope. Kalatata, nagtalon tayo, datay nga mannalon. Inaramid tayo amin, insagana tayo ti daga, inabunwan tayo, inraup tayo, inabunwan tayo, kamaudyanan na idi pa nagaapit, basit ti apit, haan? Oh! Isugarod nga, awang pwede pong turong. Iji baryo ka, hangko pa'y alaalaan, ipakpakot ko, barbaring umadong. Basit ti apit, antay nga, basol. Diyan mo ako, nada, pabasulan dati DA, pabasulan tayo day di bagyo. Sungarod ti realidad. Ngam ti pintas na ti mannalon, uray basit ti apit, agar-arado tayo manan. Isagsagana tayo manan para iti next nga mula. Ti sumaruno nga mula, either mais, mani, tabako, dagiti nakamula ti gulay, nakamula dan. Ngamin, tunggal bukal nga maimula, napnuan tinamnama. Haang ka nga agmula, nga kunam, matay tumula. Awan ti agmula kas jay. Kada kayo nga rich kids, anyo amo ati agmula ta, nang kayo nga, di kayo pinakakita, bukal. Kada DJ, timan nalon, tunggal maimula nga bukal, napno tinamnama, nga adda, apitan na. Haang ka nga agmula, no awan tinamnama. Nagpintas na nga, uri dito, umuna nga, ay maikadwa nga maibasa ko na kas timan nalon, mangururay iti bunga, tapno adda, apitan na. Amuyo ti aramid da ayan mi idi. Na pag-abot ko ta, laklakayanak mo tan. I was born 1974. Awang pala kuryente di ayan mi idi. Kadagiti man nalon, awang pala cellphone kada, luglugan ngamin. No na nakaraop da di ayan min, no nakamuladan, anya ti aramidan dagiti lalakay, rinabii, umay da di ayan ti kulloob mi. Amoy ti kulloob. Forget about it. Basta di si balay dyan ti sakbay nga umuli ti agdan. Adda kulloob, agtutugaw da diya, anya ti aramidan da, adda bandurya, adda gitara, adda baho, adda to para tugtog ti burnay, agtutukar da iyay. Nga urayan da diya mula da, anya ti kanta na, o naranyag abulan, o rin nakasipsip ngat mat, awang garod masilsilaw. Danya ti trabaho da, adda pwede ti kantami, diubing kami, sursuro da gitay, pong-pong, ginapong kamatis paryatarong, pakbutekton parbangon, sedaan mapantalon, talon la amin papananyo, hama mabalin nga balunan nga mapanagtraba, awang magamin trabaho, talon lang. Ngam DJ nga attitude, nga DJ imulam ka nap-nap nuan tinamnama, nga adda maalam. DJ ti ikawas, kada tayo mat, ura itilubong ti pamati, kinti panagbiag tayo, habang nga agururay tayo,
No anya day ta nga orayon tayo, ti attitude tayo nga ikaw kawos, siraragsak, sirarag-o. Don't be affected by the things that you are not connected. Kunana day jay. Tano duma at daday attitude tayo, maapektaran tayo, orehan tayo mga connected, isunti mangital-tal magtibiyag tayo. Anya dagiti tata, ang national issues. Bilyon-bilyon, kung kunadat tayo, problema tayo. Kano no si Kamat, anya man ti suportaran man, former president, wano madama nga presidente, apang kaagrali, apa inala na tadagam, di ka pailapan agmula. Ituloy mo ati agbiag, bayam ta sulbarin da, wan maapektaran tayo, handa mga inala di pamagasan tayo, agbiag tayo pa yung lang. Tikaro na, no agipos kayo mo, no dadnoma, alamot ng kaslada kay ti presidenten, kaap-apam amin nga kakabagyamon, gapula data ka, anya nga, mabalin mo ka nalpasdan. Anya, ikawis tayo, naragsak a puso, naginawa nga biag. Dahil tayo, pagragsakam, tumulong ka nga mang paragsak tilubong, saan nga mang paliday tilubong. Dahil tayo ngayon umaynahan tayo, amuno ka ano. Nga mahabang nga agururay tayo, tikawis tayo kuma, mang parparagsak, kinaragsak. Umay kayo dito yung Salcedo, da kay gabis-bisita, nagmayat rin na bii, nakaranranyag, nagado ti programa, idi rabi na, nagpipintas ti salsala, da inwarda amin nga kalalaingan nga sala, ngam duma, medyo addahan ko kurso na da dayta kontes. Taapaya dayta kontes, apay mga mindatay nga Pilipino, enya ti sakit tayo, no, agpresent, no, agpresent kay laeng, nagpabuya kay laeng nga awan ti kuana, wasi-wasi. Ngam no contest, wow, ipapapapati da, nagmayat di rabii. Ngam tinamadida ita nga contest, pangragragsak nga rod aging gana ti Christmas kada, festival, kakao festival, nagmayat nga pangragragsak, ngam ti Madina, inton nalpas na ideklara ti nangabak, wan at kabagyan da di jay judge nga men, nangabak kam kumaano, ang... Nagaawid na mga nasakit tinakam na di, so mo lang nga iso nga naliday kayaw. Nagmayat nga buy-buyaan na, DJ ko ang DJ mo't panangabak na, kung panunutan. Kanangabak na abak, as long as you did your part, well, uston ako man. Nga madupay lati comment mo, nata, DJ Judge ka, naikamang ngamin ijay. So, hapon naggaduk. Nagmayat nga ragragsak, nagmayat, nakadado nga programa, isuti ko na, impadamag kayo mga taga Salcedo, ijay San Juan, Ilocos, or di Kalmanan. Data pa nagmi-meeting yung nakamisuot nga nag-awid. Kaya isuti kong kunak, ang adon to ti paraffle kuno kwa, no Christmas program. Ngam ti masakit namin, ti masakit tayo gabi nga Pilipinas, imbes nga Christmas program, Joy to the World, agraragsak tayo, ti mapampanunutan tayo ka, maalak ko madya first prize. No tinaalam ka, panyo nga sagkikinsi ka, nadadaal ta Christmas mode. Apaya nga, maapektaran tayo ka, ragragsak nga rod. Kagapula ti exchange gift mo, nagapula dito nagsimple nga banat ka, madadaal di lubong mo, gaputa nalugi kan, ayan na nga rod di essence, tinaragsak nga, ikawus nga rin na. Ayan na nga rod di naragsak nga, panagururay. Anyaman ti estado ti biyag tayo, busy tayo man, agsakit tayo man, agproblema tayo man, marigrigatan tayo man itibiyag, tirumbang nga kawas, siraragsak. Isugawad nga kunak nga, hanghangaak, kakabsat, idta nga agbiyahe, nga uray mabulukan, jilugan da ka, handa nga agproblema, handa nga agsakit, jinakam da, kananda ka amin nga makan iyayan, anamayat titungtong da, handa maapektaran iyay. Dahil ko mamakan niya tayo. No daduma ka, imbes nga nakakawus ka tiragragsakan, adama amin kingkan, ngam nagikumpira ka pa ila ije mas lamang nadadaal amin nga biyag mon. Nagsakit tanakam mo. Perdi amin nga lubong mon. Isugarod nga ti kawus, rejoice. Paggapuan nga mintiragsak, namnama.
Nunapnam, nakala ko na tayo subyanan tayo di agmulmula. Tunggal bukal, maysa, namnama. Tunggal araramidin tayo, agar aramid ka tinaimbag, parparagsakem tilubong, agragragsak ka, taapaya, addanam nama, anya dayjay, guminawa tayo to, anya day tano, umay to isuna, makikadwa tayo to kinkwana, itirupan rupa, makipagragsak tayo to kinkwana, nagmayat. Nagado ti external nga mabalin tayo pagdaragsakan nga kunak, dekorasyon. Amin nga ili no agpamyanan ka agpakwa ka nagpipintas dagiti dekorasyon tayo tirabiin nagraranyag nagmayatan. Katikunakon ka gaputan na abakkan ka isu nang dadael ti Christmas mo baliktad naramid mo na naragsaken. Dayjay ti attitude tayo. Isu nga kunak nga rod ka ore adda sakit mo wen adda problema wen. Ore marigrigatang ka rumbeng la nga agragragsaken agragrag Dayta ti the best nga attitude tayo nga mangipakita. Ngam ulit-ulitan tayo nga ibaga, haawang ngamin, kala ko madadaulan na amin nga ragsak mo, no maawanang kan iti namnama. Maperde aminan nga ragsak mo, ure ko nam nga ipapilit mo ti agragsak, no awan tinamnamam iti napinpintas, no awan tinamnamam iti masakbayan, no awan tinamnamam nga ited ti Diyos, na napinpintas, oray no agrigat ka dito'y daga, tinamnama tayo, makikadwa tayo to kenkwana, makipagkanta tayo to kadagiti angheles na, makirago tayo to kadagiti, dayjay kadadakilan nga namnama. Iso nga oray ko nam nga maabak ka dito'y daga, dayjay to ti aramidem. Ngam ulitin tayo hantay maited dayta, no, haan nga umuneg. No, hantay nga maited dayta, no, saan nga mapauneg ni Apo Jesus iti puso tayo. Isu day tati mangted ti ragsak kanya tayo. Namnamaen tayo, kukwa na tayo ito. Ang nagpintas dati Karina, haan nalaeng nga imbaga ing Karina, awan ton ti agsakit, mapasimpan to aminen. Awan ton ti tikag, maurnos to, nalangton to aminen. Kaano day ta hantay ammo. Ngam kabayatan nga agururay tayo, uray hantay makita, ti ikawus nga puso, ragsak, gapota adda, namnama. Agragragsak, gapota adda, pagturturungan na. Tay kunakon nga agmulmula ka nga hamonam namaan nga agbunga, apay nga agmula ka. Kadatay nga manalo, datayo nga tattao, agmulmula ka tadda, namnamaam nga bunga na. Apay nga agsiksakripisyo ka nga agpabasakin, agbasa, namnamaam nga adda bunga na. Apay nga agararamid ka tinaimbag. Haan lang ang mangtitiragsak king ka, haan lang ang mangtitiragsak kin ni kabsat mo, namnama tayo, anyan to tibungan na, kukwa na tayo tumat ani Apo Diyos. Kadwa na, kukwa na tayo garuden, kadwa tayo tumat ang makipagragragsak itirupan-rupa. Iso nga kuna tayo kakabsat, dahito nga Domingo, narago nga Domingo, naragsak. Kaano, hangin ton bigat? Kaano, hangin ton next year? Tata. Ikawas, dahil ta kinaragsak. Oray na abak ka di rabi, ikawas mo dahil ta nga ragsak. Hanggang mo tumangsit, ano nangabak ka? Ada kami nangabak, Father. Bigbigat, ada mga ipadpadamag kanya kun. Congratulations, kunakmatan. Iragsak tayo nga nangabak na abak. Dahil ragsak tayo, dahil rago tayo. At ilubong na, nap-nap no tinamnama, agrag-o. Dahil ito yung arod tibilin na.